الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ويا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفقه سليمان فهمنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtian-hơtian mĭ wa tes ai muslimin dan muslimat tŭng pih kông lu hormat. Gai nai jia gai kông mulia dan tơlơi akan tơm kâo ti dalam kitab hasa kơ ngăn kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabi Al-Mukhtar. Jơnăn kitab ni kơ mana ñu lai suôn kông mơta cahya, cahya ti dalam jiwa pơwơ̆t Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kông Allah Subhanahu wa Taala pleh gơ̆ hơnăn. Jơnăn tơlơi akan tơm kâo ti dalam maudhu atau kitab ni, kông jia kitab asa, yang kông ta'lif ñu năn kơ ngăn Safir Rahman Al-Mubarakfuri. Kŏt jia alim mơ̆ng ulama hadis tŏ ti plei India. Ten kăt čang ti thŏn 1943, ñu smâo hŏng thŏn 1364 Hijrah. Ten kŏt pih mô thŏn 2006, ñu smâo hŏng thŏn 1427 Hijrah. Syekh Safir Rahman Al-Mubarakfuri kơ kŏt hŏ kitab asa kĕ kông mơjai mơ̆ng jiwa pơwơ̆t atau sirah Nabi ni gai kơ ngăn kitab Rahiqul Makhtum. Kơ pơnta kŏt krăng kitab ni mơjai mơ̆ng gơ̆ng sirah Nabi, jiwa pơwơ̆t Nabi gai đe sa hơtŭm mơdăm mơnuih kŏt đŏ kŏt krăng kitab ni, đămbei ñu hơteh yua kitab Rahiqul Makhtum ôh, ñu pơnă ten ñu sol păng jing kitab năn. Samrăp mơnuih kông kăn alam ôh ten gang kông ku ilmu. Jơnăn đămbei chit akeh atau pơi pê wili tơ nao, kông hŏ pơjai ačuih tơi čŏ ti dalam gơ̆ng atau mŏk tŭ kitab ni hơmăng jơh. Jơnăn kitab ni kơ kŏt čăp pơđam hŏng maudhu kơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam asal kăt, ten kŏt năn čang mai pơ ten ahwal tơlâo mơ̆ng kŏt khlai jia Nabi, kông Allah Subhanahu wa Taala čăt tăng khlai jia Nabi năn jia pơ. Tơ čăp đam mơ̆ng puč ƀô̆ rơbŏh kăt. Puč ƀô̆ kông mulia rơbŏh kăt, ta kŏt nơ̆ng mai mơ̆ng puč ƀô̆ kơ lai. Jơnăn kŏt kơ jia mơnuih hơgang kông Allah Subhanahu wa Taala pleh gơ̆ kông mulia, ten yua năn gai jia Rasul, mơ̆ng hơtŭm Rasul kông Allah Subhanahu wa Taala pleh goh ten kŏt năn tơr lơbeh sem jing gang. Yua năn gai kŏt kơ jia Nabi kông čŏng kroi gang, akhir gang, akhir zaman. Kơ kŏt ngăn Muhammad, nư ong Abdullah, nư ong Abdul Muttalib, nư ong Hashim, nư ong Abdul Manaf, nư ong Qusay, nư ong Kilab, nư ong Murrah, nư ong Ka'ab, nư ong Lu'ay, nư ong Ghalib, nư ong Fihr, nư ong Malik, nư ong An-Nadar, nư ong Kinanah, nư ong Khuzaimah, nư ong Mudrikah, nư ong Ilyas, nư ong Mudar, nư ong Nizar, nư ong Ma'ad, nư ong Adnan. Ten Adnan kơ mơ̆ng puñ ƀô Nabi Ismail nư Nabi Ibrahim alaihi salam, kông ulama tŭng pih kâo hâu ai kơ phiêp kâo. Kơ pơntai hâu thâo čơƀaih laih mơ̆ng čơmnuôn atâo ngăn antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten antara Nabi Ismail alaihi salam ôh. Maka mĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt năn ngăn Aminah, nư ong Wahab, nư ong Abdul Manaf, nư ong Zahrah, nư ong Kilab. Ten Kilab năn kơ jia ong ti lơmư ntŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng yah kăt. Maka yah kăt ten mă kăt năn kơ mai mơ̆ng puñ ƀô sa. Kơ pơntai tơm kâo mơ̆ mpĭ ong Kilab. Ten ngăn ong Kilab năn kơ Hakim. Ten te gang mjai lai ngăn Urwah. Kơ pơntai kŏt năn kơ gang thâo kưn kŏt lai ngăn Kilab. Ten te iâu kabilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hŏ nai lai kol sŭmpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn. Ñu năn kabilah Quraisy. Kabilah kông gang sasa atâo pai sa sai lai kabilah kông mulia, kông hŏ thană sa klong, kông lơpĭ lơpia năn kơ sem antara găl găl phong Arab năn. Ten gang peng gia kŏt năn kơ Fihr nư Malik atâo An-Nadar nư Kinanah. Ten găl găl phong hŏ nai lai gang lơkai lơkai ti tơlam kol sŭmpon atâo kabilah ni kơ săt tai jia gang kông hâu ƀon sa klong, săt tai jia mê đăk nuam ti samai phong kăt năn. Ten čơƀaih yơh kơ Qusay năn kơ hâu lĕ kơnă piseh hasa. Ten ngăn Qusay năn kơ ngăn kŏt Zaid. Yua năn lĕ kơnă piseh Qusay năn kơ yua kơ kŏt năn kơ jia gang kông iâu klang kă pah tơlâo gang mơ̆ng Quraisy. Ten kŏt jia gang kông păn sâo Ka'bah, kŏt khăn pơh pơai hai kơđeh, ten pơlai kơđeh. Ten kăt năn kơ jia gang kông pe kol sŭmpon Quraisy atâo kabilah Quraisy năn mê tŏ ti tơnah Mekah tơlâo gang. Yua năn tơlâo năn kơ kabilah Quraisy năn kơ hâu tŏ lơpĭ ôh. Ñu tŏ jia Mekah ten tŏ ti tơlam kabilah kai kai kai. Kơ pơntai đai sa Qusay atâo Zaid năn kơ kŏt tơm kabilah Quraisy, đăm ƀai mê tŏ ti plai Mekah mê tơm kâo. Ten Qusay atâo ngăn kŏt Zaid năn gai kơ kŏt ji gang kông ngă atâo ƀơ̆ng kat. Anei lĕ pơpha ea poh kyâo. Gang pơpha ea poh kyâo ti pel rơđaư haji năn. Yua kơ ea poh rơma rư kơ ea nai, ea poh tơpeng bai ču, ôn tŏ gang nai ngă haji. Yua tui tŭng pih kâo tơ ƀoh yua pê ni tui ni ngă haji năn kơ mơta gang kơpha ea, gang kơpha hao, gang kơpha poh kyâo, gang kơpha kĕ kai kai kĕ tui tui jơlan. Yua năn ni săt ta mư̆ tui lŏm lŏm Zaid atâo Qusay mơ̆ng sơmăn tơlao mai năn yơh. Ten yua năn gai, Qusay năn kơ kŏt hâu ngă sang tŏ ka čơng Ka'bah. Yua năn sang năn kơ gang thâo lĕ ngăn sang Darul An-Nadwah. Darul An-Nadwah. Ten sang năn kơ ji lŏ pĭ kông sơmrăp pĭ phia sa kâo rơbŏh kŏl sơmpon atâo qabilah Quraish. Ten kơ ji markaz atâo mơnčă mơndŭl ôn tŏ sơkăm phiêp sơngkŭm ti pel năn. Maka pel đa khăn lơkah, nikah kĕ asa kơ pĭ lô gang mư̆ đa ngă ti lŏ pĭ năn. Ten yua năn gai, mơta gơ̆ng gao kĕ asa kơ pĭ lô gang nao sơmgăč ti sang năn yơh kơ Darul Nadwah. Ten ti pel năn Qusay atâo ngăn kŏt Zaid năn kơ kŏt păn tŭng čiêt, kŏt ji mê đơ̆k nuam. Yua năn hơbiêt lai hai hai yơh kăn ngă čă kâo, hŏ đa lĕ msâo kĕ asa kơ kŏt kơ ji gang pă kŏ. Ten kŏt năn kơ mơnuih kông bôn lia, ten mơnuih kông kbal, hŏ nai lĕ akăl kŏt sem, hŏ kŭm đăt sem sem, ten kŏt mơyai pơpơnuih kông sem sem ti tơlam kâo rơbŏh kŏt năn. Yua năn tui akăn tơm kâo gai hơtai kĕ kông mơyai mơ̆ng gơ̆ng krŭm krusa rơbŏh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua năn tui tơm kâo gai hơtai kĕ, insya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.